Yn ganwr, cyfansoddwr, cynhyrchydd, gitarydd a drymiwr, mae Jayce Lewis yn enw cyfarwydd i'r eini sy'n ffans o gerddoriaeth roc, metal ac electronig. Ers 2009, mae wedi gwneud tipyn o enw i'w hun yn y maes ac ennill sawl gwobr am ei records a'i fideos. A nawr, mae ganddo fenter newydd mwyn datblygu yrfa ymhellach, a hynny ger bro i febyd Ben-y-bont yr ogwr. Gweithio ti'n bach am y fath o gerddoriaeth ti'n neud? Fi'n neud cerddoriaeth dawns a merge o fe efo electronica a metal a rock. Fi wedi cael hits mewn India a draws pob lle mewn Asia, Japan, Hong Kong. O'n i'n cael deal efo EMI Records, y song o'r enw Icon. Roedd EMI yn rhoi ar compilation mawr iawn am 2009 o enw Smash Hits 2009 efo Nickelback, Lily Allen, Prodigy. Ro'n i'n cael llawer o cefnogaeth o'r MTV a VH1, o'n i'n cefnogi fi mawr iawn hefyd. Roedd y bywyd fi yn crazy. Un o ffrindau agosaf Jayce ac un sy'n tu hwnt o gefnogol o'i waith yw David Prowse, yr actor ddaeth yn enwog am chwarae Darth Vader yn y ffilmiau Star Wars cynta. Mae'r ddau wedi gweithio gyda'i gilydd sawl tro ers 2001. Un arall o'i gefnogwyr oedd prif leisydd y band Visage, Steve Strange. Ar ddechrau 2015, cyn bu farw Steve, fe recordiodd ei ganeuon olaf, a hynny yng nghwmni Jayce. Ond fe ddechreuodd y cyfeillgarwch mewn ffordd annisgwyl iawn. Roedd yn dod i'r TV a'r knocker ar y dor yn dweud, "Ei, fi'n Steve Strange." Beth? Steve Strange o'r Visage. Ydw, ie. Dwi'n gallu gwrando ar ei cerddoriaeth ti? Trwy blynyddoedd o'n i'n gwybod Steve, roedd y cefnogaeth roedd yn rhoi fi yn wych. Mae stiwdio recordio newydd Jayce, North Stone Studios, wedi lleoli ar safle gwesty Meinor Cwrt Colman ym Mhen y Fai ger Ben-y-bont yr ogwr. Ar adeilad wedi godi gan ddefnyddio cerrig hen fynachdy oedd yma ganrifoedd yn ôl. Mae'r cwbl yn ffrwyth llafur misiodd o waith i Jayce. Cyfnod pan wy rhaid iddo roi'r drumsticks i lawr a chodi trywel yn lle. A dysgu sut i wneud hynny drwy ddefnyddio YouTube. Mae'r lle yn arbennig iawn ar gyfer stiwdio recordio, achos, sy'n rhaid i ti defnyddio be maen nhw'n gael soundproofing, achos y walydd y pethau fel ni, efe? Ie, mae walau yn 22 inches thick, a ti ddim yn gallu clywed dim ty fas. Mae lot fawr o hanes gyda ti a dy deulu di i'r safle, beth yw'r hanes fyna? Roedd mam gi yn meid yma, a roedd y tad yn gweithio i'r Cynhyrchydd Llywelyn hefyd, mynd mewn y bushes a cael y pheasants mas. Felly lot o hanes i dy deulu di yma, lot o hanes fan hyn, a ti wrthi'n creu hanes mewn fyna. Ydw. Ewn ni mynd i cael look arno? Dyma ni. So, Jayce, fan hyn mae'r cwbl yn digwydd y ti? Fi wedi gweithio fel pobl fel Gary Newman a Roger Taylor o Queen. A nawr fi'n gweithio efo Brian May, recordio'r drums nawr. A dyma'r lle fi'n neud y gyd. Fi'n edrych ymlaen nawr i datblygu'r busnes draws y byd, gweithio ar fy album nesaf a edrych ymlaen i'r blwyddyn newydd. Wel, fi'n gwybod bod ti'n fisi iawn, so diolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs. Beth i ni cael jam bach ar y drums? Ag i fi'n llywar yw hwn. Hey! Great!